Sa tlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Amêrika. Anei hĭn kâo mâo klei mĭn dơ̆ng kâo blŭ, kâo hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, ti mrâo anei. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê, găp đĭng mơ̆, klei blŭ, hlăm klei mrâo anei. Snăn, êlâo hĭn, bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn kơ jih jang ayŏng adei khăp iêng. Si arăng pia, klei knhăk, klei knhâo. Snăn klei knhăk, klei knhâo. Ñu pia, Yuăn pia là kiến thức. Kiến thức và tri thức và đạo đức và đức dục, snăn. Yuăn pia. Snăn klei knhâo, klei knhăk, anak čư̆ čhiăng drei. Ară hĭn lu phung drei dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Siam anei. Mâo lu mnuih ñu mđĭ ñu pô. Kâo hriăm jih dôk lớp 12. Kâo hriăm jih adŭ đại học, snăn ñu lač. Ƀiădah klei mĭn, kŏ dlô klei. Drei pia là lễ phép ñu amâo mâo ôh, snăn. Knŏng klei čiăng mă, klei hing ang, klei dôk dơ̆ng, klei ƀơ̆ng huă, leh anăn ñu amâo mâo dưi thâo ôh, kâo lač spă snăn yơh. Leh anăn, msĕ si Dega drei pia, dlăng kơ klei knuih ñu, ƀô̆ mta ñu, ƀăng êgei ñu, klei ñu blŭ, arăng thâo kral yơh pô ñu anăn. Hlăm klei ñu blŭ, arăng lač dlăng kơ ana thâo kral boh. Snăn. Ơ jih jang phung găp djuê. Yua anei, kâo amâo čiăng lač ôh kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega drei. Đa ñu mâo mơ̆n klei kơ phung mâo hriăm hră, mâo hriăm ar. Ăt ñu mâo klei mĭn. Gao hĭn kơ arăng đại học. Arăng knhâo hĭn kơ pô mnuih knhâo. Ƀiădah arăng tơdah arăng knhâo, arăng knhâo sĭt, arăng thâo mâo klei, Yuăn pia lễ phép, Yuăn pia klei mpŭ. Ƀiădah pô anak čư̆ čhiăng Dega drei, amâo ƀuh klei mpŭ ôh. Lač drei thâo mĭn, arăng tui drei amâo thâo mĭn ôh. Snăn, wăt kơ phung hđeh, drei ka lač hđeh, đa ama arăng leh. Đa jing dôn arăng leh. Dơ̆ng mơ̆ng klei čuh ô. Leh anăn băm hlăm ba nik nak hlăm điện thoại ñu. Ya, arăng dlăng arăng thâo yơh. Arăng thâo kral kơ mnuih anăn. Ƀiădah khăt kơ klei luar lu đei. Khăt kơ klei mđĭ ñu lu đei. Snăn msĕ si klei thâo mĭn. Klei thâo mĭn anăn jing klei thâo mĭn mơ̆ng ñu kbiă hriê. Tơdah arăng thâo klei thâo mĭn, arăng pia phung khoa học, ñu pia phung dhar kreh, arăng mâo klei knhâo. Drei ƀuh ñu amâo mâo đa ñu jing phung đăo ôh, ƀiădah ñu mâo klei thâo mpŭ, ƀiădah ñu thâo luă gŭ. Ƀiădah phung drei, phung anak čư̆ čhiăng drei, lač lah thâo lač lah hriăm hră đại học, đa lač lah thứ ba, đa lač thứ tư. Snăn, ƀiădah amâo mâo kơ arăng dlăng ñu amâo mâo ƀuh klei knhâo. Arăng dlăng ñu. Ya ngă? Arăng dlăng klei blŭ, arăng dlăng klei êbat, arăng dlăng klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, arăng thâo yơh, snăn. Msĕ si drei đĭ sang arăng, drei amâo mâo tŏng rŏng. Truh mŭt pơ sang arăng, leh pŏk đa pŏk ñăk mâo mơh. Đa arăng dlăng huă asei huă jam. Leh blŭ, tơdah arăng lač, Yuăn lač ñu phung tui Yuăn, tơdah nao iĕt. Arăng lač lah, nao vệ sinh ñu arăng lač. Bi anak čư̆ čhiăng Dega drei. Bi phung lač thâo mĭn. Ča êh. Đa lač ƀlĕ ôh. Blŭ anak. Djŏ mơ̆ng ñu mâo klei thâo mĭn. Djŏ mơ̆ng jing klei knhâo. Mơ̆ng djŏ klei knhâo. Ñu pơ sang arăng, arăng ngă sang arăng, amâo mâo lễ phép ôh. Pŏk ñăk, blŭ điện thoại, leh tui si klei drei čiăng. Tơdah phung amâo đăo, leh phung amâo tín đồ văn hóa, drei thâo, drei amâo thâo lač ôh. Ƀiădah phung anei, ñu lač mâo trình độ, ñu lač mâo văn hóa, ñu mâo klei thâo mĭn, snăn. Snăn yơh brei drei hriăm klei, brei hriăm klei thâo mĭn. Leh anăn klei thâo mĭn ta, drei dôk tĭng čơnah, đĭng tĭng drei iêu. Ti anôk mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng, anăn ñu bi mni. Ti anôk mâo ƀuh anôk mnơ̆ng ƀơ̆ng, ñu bi mni, mâo klei bi mni ƀuăn ôh. Tăm pah, dlao wač. Snăn. Kâo tui si kâo ƀuh, hlăm anăn, anei hĭn, kâo srăng iêu mthưr kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Snăn. Sĭt arăng brei mnơ̆ng, ñu tlao hơ̆k yơh. Arăng đŭk myơr ñu, ngăn đah pŏk, ñu hơ̆k yơh. Anăn klei Aê Diê blŭ, ñu lač, hlei pô khăp kơ prăk, khăp kơ mah, khăp mnơ̆ng ƀơ̆ng. Dôk anăn jing ƀu djŏ mơ̆ng dôk Aê Diê ôh. Mâo prăk kơ ñu dơ̆ng mă bruă. Mâo prăk kơ ñu čuah Aê Diê ñu. Dah mâo prăk arăng đŭk myơr, ñu tăm pah, ñu dlao wač. Anăn jing ñu lač ñu phung đăo mơh. Ñu lač ñu lač mâo đạo đức. Ñu lač ñu mâo klei knhâo, mâo klei thâo mĭn. Snăn brei drei mjưh, drei mdei kơ klei anăn. Klei drei đăo, ƀu djŏ drei khăp kơ prăk ôh. Klei drei đăo, ƀu djŏ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ƀiădah drei đăo, drei mâo klei lŏ hŭ. Drei đăo, drei mâo klei gĭr. Arăng lač lah ƀăng jang kniă. Ară hĭn drei ƀuh lu phung anak čư̆ čhiăng drei mưč brưh mhiă kơ phung ayŏng adei mkăn. Drei ƀuh ti Y-Pôl. Ñu jing klei knhâo hnăk, ñu kbiă mơ̆ng lăn ala mơ̆ng kđeh dah anei. Leh ya mta ñu mă, ñu ƀơ̆ng dôk ñu pô. Ñu amâo mâo mưč arăng ôh. Ñu amâo mâo khăp kơ dôk anei dih ôh, ƀiădah ñu bi mơak kơ arăng. Dah arăng brei ñu ƀơ̆ng, dah arăng brei ñu ƀơ̆ng. Djŏ dah arăng brei, drei sŏng yơh. Arăng amâo brei, drei sŏng. Hlei pô brei, drei tui hlei pô anăn yơh. Drei anăn bi djŏ, drei anăn bi soh. Snăn hĭn, jih jang phung drei, đa jing pô mtô, đa jing khua pô mtô. Phung đăo drei. Drei klei thâo mĭn. Êmông, ñu, drei đuĕ kơ êmông, drei mĭn kdâo ti êa, ñu tlah, wăk kơ mya. Ƀăng êa ñu jing mya. Hlăm drăp ñu mâo ala tlan. Hlăm kdrăn tač hlăm dliê kmrơ̆ng ñu mâo êmông. Snăn hĭn drei đuĕ kơ êmông, drei đuĕ kơ êmông brĕč. Ƀiădah hĭn drei tui hlue êmông brĕč mơh. Snăn hĭn, ai tiê mnuih, klei ñu pia đăo tep, ñu pia kơ klei dhar kreh anăn, Yuăn pia kơ sự khôn ngoan từ Đức Chúa Trời. Leh anăn ma quỷ để cướp lấy, ñu yang jhat ñu mă hĕ, ñu mdưm klei knhâo, msĕ si tĭng kơ ñu, tĭng phung yang jhat. Snăn. Anăn yơh ară hĭn, ñu ƀuh hŏng klă, hlei pô mđŭt myơr ñu tui hlue anăn yơh. Hlei pô brei kơ ñu, ñu lač hlei pô anăn jăk yơh. Ñu amâo thâo ôh, phung anăn ñu srăng bi mdjiê, phung anăn srăng bi rai. Snăn drei ƀuh ênuk đưm đă ară hlâo dih, ñu pia msĕ si Darwin anei. Tức là Darwin anei là thŭn ñu, mâo thŭn anăn, arăng pia, Yuăn pia biă mơ̆ng khoa học anăn. Ñu jing sa čô mnuih đăo, ñu jing khua pô mtô, thŭn 1809. Tức là Yuăn pia là 1809 đến 1882. Darwin anăn, ñu sa čô mnuih là khua pô mtô. Snăn. Ƀiădah mă bruă, ñu arăng brei ñu kơiêp ksiêm hlô mnơ̆ng, kdrŭng lăn ala anei, Yuăn pia sinh vật, snăn. Anăn msĕ si klei mĭn, ƀrư̆ ƀrư̆, jing hĕ mnuih drei lĕ, ñu lač kbiă mơ̆ng kra. Anăn snăn, si Yuăn pia, rất nhiều người đã được thu hút klei anăn, kbiă mơ̆ng kra. Lŏ ƀuh dơ̆ng kbiă mơ̆ng Aê Diê. Anăn jing klei mĭn đuč, drei amâo ƀuh hŏng klă mă kngan ôh. Anăn ară hĭn msĕ mơh jing phung khua pô mtô. Anei hĭn khăp kơ dôk arăng, khăp dôk arăng mđŭt myơr. Knhal tuč, ñu lač phung Đêga mă bruă leh, mơ̆ng đưm mă hlâo dih. Klei krŭ čiăng mâo klei êngiê, čiăng bi êngiê anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Ară anei hĭn, lŏ wĭt tluôn lĕ khăp kơ dôk arăng. Lŏ mưč čiăng drei, djik djak čiăng drei, tăm pah dlao wač kơ phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Mâo mơ̆ng ơi, leh truh kơ čô. mâo mơ̆ng čô, truh kơ anak, mâo anak truh kơ čô drei. Kyâo, yơh ñu mâo êdu kơ êlâo, ñu mâo phŭn êlâo. Ñu mâo phŭn. Ơ jih jang, jih jang phung găp djuê êpul anak jih jang Dega drei. Brei ih bi mĭn bĕ klei anei. Aê Diê lač, tơdah ih yua hŏng klei ktang ih, ih bi lŭk wĭt hŏng yang mkăn, Aê Diê srăng tăm pah ih hŏng pô anăn. Tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yêrêmi, kdrêč 17, êlan 5. Hlei pô yua klei ktang ñu, Aê Diê Yêhôwa tăm pah ih pô anăn. Aê Diê ñu klah đuĕ leh mơ̆ng Yêhôwa. Brei bĕ drei mă mơ̆ng klei knhâo, mơ̆ng klei knhăk, mơ̆ng thâo mĭn, mơ̆ng dlông. Klei thâo mĭn anăn mơ̆ng dlông. Tui si klei Aê Diê blŭ hlăm Yakơ kdrêč 3, 16, 17. Ƀiădah klei thâo mĭn, ƀiă mơ̆ng dlông. Êlâo hĭn, jing ngeh, ăt năng, tăm gôp, amâo mâo dua ai, amâodah đa ai ngŏ ôh. Snăn Aê Diê, ñu khăp kơ mnuih ti lăn ala anei, ñu khăp jih jang mnuih hrah kơ ñu jô kô̆. Snăn. Aê Diê khăp. Ñu mâo ăl kơ pô anei, ăl dih. Ƀiădah Aê Diê ăl phung kkuh rup yang. Aê Diê ăl, ƀiădah amâo mâo đăo kơ ñu, amâo tui hluê ñu, kyua ñu yơh pô hrih mjing drei. Ƀiădah drei, leh tui hluê hĕ phung Satan yang jhat. Leh anăn, phung amâo mâo đăo, drei ka lač ôh. Ƀiădah phung đăo leh kơ Aê Diê, jing khua pô mtô leh. Leh anăn, phưi lui Aê Diê. Lui mô̆, leh dôk mô̆ mkăn. Lui ung, leh dôk ung mkăn. Hlăm klei Aê Diê blŭ, ñu čih leh. 1 Kôrantô kdrêč 6. Phung jing khua pô mtô, khua sang yang, brei ñu dôk knŏng sa čô mô̆. Tơdah ñu phưi, ñu lui hĕ, leh mniê anăn djiê, ñu dưi dôk ung, dưi dôk mô̆. Leh êkei anăn djiê, ñu dưi dôk ung. Ară anei hĭn, jih jang phung anak jih jang Dega drei. Ka djiê ung, phưi, leh dôk ung mkăn. Ka djiê mô̆, leh dôk mô̆ mkăn. Anak klei knŭk, klei knŭl. Aê Diê srăng tăm pah. Aê Diê srăng bi mŭt kheh phung kkuh rup yang. Phung tui hluê klei jhat ƀai. Ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang Dega drei. Đŭng mơ̆ hlăm lăn mrâo ti mrâo anei. Ară anei hĭn kâo čiăng blŭ kơ jih jang drei. Brei drei mâo klei bi mlih knuih drei. Snăn. Drei jing mnuih, drei thâo bi đru, drei thâo bi grăng. Tơdah ih brei sa kčok êa mngač, ñu amâo srăng luč ôh. Tơdah ih čiăng brei sa thŭn êsei, ñu mâo Aê Diê srăng čih kơ ih. Drei khăp kơ phung roh. Drei khăp kơ phung tuai, drei khăp Aê Diê, drei mâo lač ôh. Tơdah phung tuai, ñu amâo khăp. Drei amâo khăp Aê Diê srăng tăm pah mơh. Djŏ ară anei hĭn. Tui anôk tơ mă.